UNgizwe Mchunu sekayibuyiselile le moto abeyimaketha. Ngizwe Mchunu has finally returned the car Jack Motors Port Shepstone dealership gave to him as ordered. This therefore ends their partnership after the EFF demanded that Mchunu be censured. This was after making a tribalistic comment that demonized the Shangaan nation. Kuqinisekisa yona-ke intatheli uSihle Mavuso laphayana kwi-X. Kwase kwathi okhulumela yona-ke i-EFF la KwaZulu-Natal uMazwi Blose wabhala kanje: "We welcome the return of the vehicle of Jack Motors by Ngizwe Mchunu. This is a lesson to everyone that all actions have consequences. Racism, tribalism and any form of discrimination is not allowed in our society." Nazi-ke iy'thombe nevidiyo eqinisekisayo-ke ukuthi uNgizwe Mchunu uyibuyisele ngempela imoto kwa-Jack Motors. Ungacisha ukushaye.